Helo, siwmai, siwr i chi a chroeso i Ralio! Helo, siwmai, siwr i chi a chroeso i Ralio. Neu'n fi hwnna? Do, dros yr 20 mlynedd diwetha, ni wedi dod â bob math o foduro i'ch sgrins chi. Wel, 12 o ni pan ddechreuodd Ralio. Diolch Hanna, ti'n ei fi dimlo'n hen. O ralio i drealon motorbikes, enduro, rasio track, speedway, autograss, yr hillbilly sprint a mwy. Ac yn fwy diweddar ar y we, ar YouTube a Facebook, gyda miliynau o sesiynau gwylio dros y byd i gyd. Ni wedi bod yng nghanol y llosgi teirs, gwynt y petrol a'r mwd ers 20 mlynedd. Mae deg i weid bod Cymru wedi magu llwyth o dalent yn y byd moduro, a mae Ralio wedi bod yn bresennol ar ddechrau gyrfa sawl un ohonyn nhw, ac ambell un sydd wedi datblygu i fod yn wynebau cyfarwydd iawn ar y sgrin. Mae Chops ar y bocs yn dda i sponsors, chi'n gweld? Sawl un o'r ein i chi'n nabod? Arbennig, gysfa? Do, wel, ffantastig. Fi'n arwen World Championship, mae hwnna'n gweud rhywbeth. Stage diwetha yna, oedd Tom yn cael lot o trafferth a handbrake o'r car rownd y junctions. So ar y foment, ni wedi mewn i fe bod fi'n iwso'r handbrake, a bod fe'n mewn i fe popeth yn iawn, so... A doi job dy fi eddi. Mae rhywun character building, stage gynta, spin o'n i a pasio y car tan o a dropi lot o amser. A na stage diwetha, ni'n trwy et y collen i'r golau gyd, so dreifon ni'n fwy ar stage i'r golau, so mae wedi bod yn galed hwnna fe, ni ma treifon ni fori to. Trac gorau obviously yn Cymru, a obviously dros Prydain i'r tracs gorau yn Prydain hefyd. A gobeithio am yr un ola? Yr un ola, i ennill yr un ola, achos mae'n weekend eitha special yma i fi a obviously Pembrey, a byddai'n neis i ennill weekend yma. Yeah, it's been a really good day for all of us. The team's worked hard, and I think we deserve this win for what's been going on earlier on the year. And no, I'm just happy it's our first win in a Group N car, and it's my first outing in a Subaru, so hopefully more to come. Mae'r rhaid gweithio'n galed, whatever the weather. Mae bach mwy sych heddi, so bach yn well tool drive allan. We're still here, the car's in one piece, and we're smiling, and it's all about learning at the moment, and hopefully we're doing that. So is this the future for you, more Mark II? Definitely, it's so much fun. Looking out the side window, smiling, it's brilliant, and the noise is, you can't beat it, it's magic. Mae'r cymal edrych mlaen i hwn nawr, gobeithio. Mae hwn yn edrych yn really exciting. Gyntaf rhywbeth fi'n neud super special, gobeithio eithon iawn nawr, bysau a gros, ond... Mae yna 30,000 o bobl yn aros yn danas i mewn yna. Gobeithio eithon byd yn wrong na gyd, jyst bydd y popeth yn iawn. Matt Edwards, British Rally Champion, sounds good, eh? Oh, it doesn't feel like we won nothing after the last hour and a half. You know, the stages have not been the ones you want to be trying to keep the thing in the middle of the road, and we've got it here, and that's all that matters. Pwy sy'n gyfle yma? Fi! Le chi moyn fod yn y dyfodol? Formula 1? Ralio, fel, ar grafel. Fel dad, fe? Ie, Ralio, ie. Mae speed yn great ac just been really enjoying it. Dwi'n meddwl bod driving style fi'n suito epid, so just trio mynd ymlaen a charge boys ymlaen fi. Beth yw'r plan am pnawn ma? Flat out, na gyd. Na gyd llai gweud. Ie, flat out o ddi James ar gymal brechfa Rali Ceredigion lenni fyd. Fe oedd y cyfle yma, hyd yn oed yn curo pencampwr Ewrop ddwywaith, Hayden Paddon. Gofied i honna am byth, James. Wrth gwrs oedd ralio i gael cyn bod y raglen yn dechrau. Ac un sydd wedi bod wrthi ers yr 80au yw Melvin Evans. Ti di gyrru sawl car rali yn dwyt yn y gorffennol? Fi wedi bod BMW M3s, blwyddyn ôl, Escort Mark 2s, Ford Escort, Cosworth, na rei car fi heb gael yw'r ffocws, ond fi'n illu redeg y Subaru bach yn siapach fi'n gwneud. A ni di dala land a Mel sawl gwaith yn y garej yn Harford ger Llambed dros y blynydde. Mae Mel wrth i fodd yn ralio ar y shiny ta yn Iwerddon, a mae fe eitha David. Bles yn arw ar result y diwedd y blwyddyn, really, i ennill championship mas yn Iwerddon. Mae'n eitha caled, 3 maximum score dyn ni a 1 ail, so byti bod yn berffeth. Nathon ni rown cynta ar nathon ni rali West Cork, wel favourites rali fi fe. Ac yn 2009 ar drac rasio Pembrey, o'n i yna ar gyfer rali cynta mab Mel, Meirion, mewn micra fach. Bach yn nervous, so just edrych o'n mynd. Be sy'n mynd trwy dy feddwl, beth ydych chi'n mynd i wneud yn y cymal gyntaf? Just gwrando ar notes a gyrru, na i eisiau mynd allan a i ennill, na be? Is dreifo rown y benni ydi, really. Oedd y plan, rali gyntaf, just
Wedi. Ers diwrnodau'r micra, mae Meirion wedi ennill sawl rali yn Iwerddon ar y lefel ucha, a wedi wneud enw i'w hun fel un o yrwyr cyflymaf y wlad. Ac eleni, tîm castrol Melvin Evans oedd pencampwyr y tîmodd y mewncampwriaeth Pryden. Tîm Mel yn ennill am y trydydd tro, gyda Meirion yn rhan o'r tîm mewn Toyota Yaris. Llongyfarchiadau i bawb. Ac o un Toyota castrol i un arall. Tybed beth sy'n tu ôl y drws coch yma? Gawn ni weld. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Toyota Celica. A pwy sy'n bia fo? Nicky Grist. Oedd y cyd-yrwr Nicky Grist yn rhan o dîm cyflwyno ralio hefyd. Nicky wrth gwrs wedi cyd-yrru i'r cyn-bencampwr byd 4 gwaith Iwa Cankinen a hefyd i'r diweddar Colin McRae. Ers ni mae wedi cyd-yrru i lot o bobl gwahanol ar bob math o ralis, hyd yn oed ar rali Cilwendeg. Un o gymeriadau mwyaf y byd moduro yng Nghymru yw Endaf Owens. Mae'r boi ma'n gallu dreifo, ond mae fe'r un mor dda yn adeiladu ceir fyd. Mae minis cyflyma'r wlad i dod o Gwm Gwendreth. A siwt gwell i werthu ei geir? Wel i ennill pencampwriaeth mini miglia Pryden yn 2011. Wel, llongyfarchiadau mawr iawn i ti, Endaf. Siwt deimlad yw bod yn bencampwr Pryden? Fi wedi wyniaethu dim arall weithio bod yn y llun, so ddim o'r doniaeth, ond na, fi'n chyff bod fi wedi gwneud yna ar ôl y blynyddoedd trial, a mae'n neis i'r tîm i gyd, achos with effort mod a pob un lenni, boes yr engines a mechanics i gyd, so mae'n neis ar ôl popeth i roi rhywbeth nôl yn nhw gyd ar ôl y hassle fi wedi roi yn nhw gyd. Ac o'r trac i'r trials. Na'n y stael efo'n does y fydd. O, ti'n ar ôl i dad mae o how. Iwan Roberts yn 14 oed ac yn dipyn o seren ar ei fotobeic treialon yn barod. A mae gwylio reidwyr yn cystadlu ar y treialon yn anhygol. Pwy nath feddwl am y gamp ma? Mae'n bonkers. Ar ei glei ac yn gynnar iawn, oedd y talent a'r sgil yn amlwg da Iwan. A beth sy'n hyd yn oed yn fwy anhygol, fe fydde Iwan wedi ennill dosbarth yr arbenigwyr, fe fydde wedi bod yn ddigon hen i gystadlu ynddi. Ond teimlo'n dda iawn i gael gwybod bod fi un o'r gorau yn y Prydain. Ond dwi'n edrych ymlaen at yr gweddill, de, i trio ennill y championship i gyd. Ac ar ôl yr holl waith caled ar ymarfer, yn 2017, Iwan oedd pencampwr treialon 2 y byd. Tipyn o beth. Ni'n aros ar beics, ond 4 olwy nesa ar y quads yn Banc y Felyn yn 2009. Yn yn cystadlu fyd o'r teulu'r Davises. Ed, Dafydd a'r Ienga, Catrin. Sy'n gyntaf. Ym mha ddosbarth wedyn? 100cc. Pwy ti eisiau bod fel pan ti'n tyfu fyny? Dwi eisiau bod fel dad. Siwt nes ti? Des i'n ail. Llongyfarchiadau mawr i ti. Be ti'n mwynhau am y rasio yma te? Mae fe'n lot o hwyl. A ar y diwedd y blwyddyn ni'n cael trophys. O'r un glei a lot fawr o'n nhw erbyn hyn fyd. Mae'r teulu cyfan, y tad Ed a'r plant Dafydd, Catrin ac Aled yn bencampwyr Pryden fwy nag unwaith ac yn dal i fwynhau cystadlu ar y quads. Dyma Ian Madenborough ar ralio 2014 fel rhan o eitem ar yrwyr y dyfodol. Enillodd Ian gystadleuaeth yn chwarae Gran Turismo ar y PlayStation a'r wobr oedd cytundeb rasio proffesiynol gyda Nissan mewn car go iawn. Wow, this is mad. I'm just a little guy from Ely in Cardiff, and now I'm here and I'm racing with these cars. And yeah, it's an incredible feeling to be able to have that. Ath ymlaen i gystadlu dros y byd, Le Mans, Super GT a Super Formula yn Japan, cyn mynd i Hollywood i weithio ar ffilm diweddar yn seiliedig ar ei yrfa, Gran Turismo. Hei, falle bod gobeith i ni gyrraedd Hollywood? Sa'n meddwl. Enw? Steffan Williams. Oedran? 11. Wyt ti'n fan o ralio? Mwyaf y byd. Nid yn unig tu ôl yr olwyn mae ser ralio. Steff oedd yn illydd y bwced boeth ar ralio bach nôl yn 2005. Do, wnaethon ni gyfres i blant hefyd. Mae Steff di troi ei gariad a'i obsesiwn i yrfa lwyddiannus, yn teithio'r byd fel peiriannydd i dîm M-Sport a nawr Toyota. So fe di newid dim, os ych chi eisiau gwybod unrhyw beth am ralio, ffonwch Steff.
tybed pwy fydd seren mawr ralio nesa Cymru. Beth am y crwt ifanc ma, Iowan Lloyd? Iowan, sut mae wedi bod yn mynd o ti so far? Wel, mae wedi bod yn mynd yn good. Wel, ni wedi mynd lawr i pedwerydd overall standings. Ni still yn first junior, junior micra. So, mae'n mynd yn dda. Trio gael y podium, bydde'n neis. A mae wedi bod ar sawl podiwm ers ni, ar fuddugoliaeth fawr yn dod lenni, pencampwr cwpan Stellantis. Ar wobr, wel tymor mewn campwriaeth Raliau Ewrop yr ERC. Pob lwc i Iowan a Siôn. Iowan ar ddechrau'r daith, ond un sydd wedi cystadlu tipyn ar gymalau ledled Ewrop yw Osian Price. 2009 ddechreuodd Osian ralio ac yn 2010 oedd e ar y raglen. Dwi jyst yn trio gwneud gorau gallau fel o hyd, really. Dwi jyst yn enjoy yn neud o, dyna beth dwi eisiau gwneud. Un o'r uchafbwyntiau heb os oedd bod ar ddiwedd Rali Sbaen wrth i Osian a Dale Furness cael eu coroni'n bencampwyr tlws dimag y byd yn 2016. Jyst yn meddwl adeg yma blwydd diwetha. It was all over, a ddim byd yn gyrru ymlaen, ond ni wedi cael ymlaen a dyn ni yma, di ennill. Be mae hwnna'n golygu dy yrfa di fel gyrrwr, Osh? O hwn ydy'r cam nesaf iddo fi, oedd yn bwriadu ennill. Dyn ni wedi llwyddo i wneud o, ond teimlad anhygoel a gweld symud pethau mynd o fan hyn. Ac ar ôl gorffen yn ail ar 3 achlysur ym Mhencampwriaeth Pryden, 2022 oedd blwyddyn Osian a'i gyd-yrwr Noel O'Sullivan i gipio teitl Pryden o'r diwedd. Fel chi wedi gweld, mae Mae Ralio wedi bod i 4 ban byd. Coni off. Ie, oedd hyd yn oed hyfrennydd ar ralio. Gath y link na i ffilmio ar y llawr. A ni wedi cyfweld am mawrio yn y gamp. Ond dim lle gwell i fod na mewn ca neu ar y lanes yng nghanol y mwd da'r cymeriadau sy'n wir yn neud y raglen. Ac oedd gymaint o fod yn ambell i le, ond ni ddim yn siŵr iawn pwy o'n i'n siarad â. A lle gwell i ddod o hyd i gymeriadau nag ar yr hillbilly sprint ym Mhontrefendiged. Ni wedi cael lot o sport yn ffilmo fyna dros y blynydde, gyda'r local legend, y dyn ei hun, Emyr Oily Evans. Hillbilly sprint, beth yw'r stori da'r digwyddiad yma, Gwed? Dechreuodd y stori yn pub yn ffysrysol. Ti just mas prynu car y sgrapiad, hanner roll cage fewn, a just mynd am y dydd a mae fe'n sport. A mae fe, does neb yn mwy bwysig na llall yma, lle Sebastian Loeb unan ddod yma, so fe gael dim mwy o ffabriaeth na boi mewn nesa micro 1.1 mas o sgrapiad. A ti fydd cyntaf mas ar y track board yma, dwi'n deall? Ie, fi yw cyntaf yn y trash fit. Ie, dyw Oily ddim yn un i adael ni lawr, ac yn dangos i'r lleill fel mae'n neud i. Odi, mae trac yr hillbilly yn le da i dorri pethau. Rhai yn wath na'i gilydd. Ond wedi cwpl o rediadau, roedd na ddifrod i splitter y darian. Pwy sy'n talu am y splitter newydd? Fe. Pwy sy'n di torio? Fe. Fi dwrnod, ddim yn rhaid fi gyfyddu. Beth yw'r dywediad na? Dyfal donc. Ond oedd ambell un ddim yn cael lot o look. O, pa siarad y fi, mae bod beyond. Be sydd wedi digwydd, de? Wel, rhan gynta, pop of a wheel off, well, off y rimau completely. Yr ail waith wedyn, we'r throttle cable di dybant. A ddim yn gwybod nawr, mae shaft i pop o mas. Ti sy'n paratoi'r car? O, mae'n talu boi niw na i fi. Dwi'n credu felly bod ti'n talu gormod, pwy bynnag yw e? O, pa siarad, llon bola efi nawr. Gadw ni ddim yna. Halleluia o'r diwedd. Mae'n edrych yn serious, Oily. Adi, mae hwnna'n edrych yn serious. Wnaethon ni trwy dŵr yn gwylod fel awr, bach o standing water, so fi'n gobeithio na bydd yw e, a dim dŵr yn mas o'r engine. So, ddim mas o fyny, ni yn... Well, James, mae true to word, off ar y gonnell gynta. Off ar y gonnell gynta, yeah, trying too hard. Be di gwydda? Cold tyres, got to blame the cold tyres. Nothing to do with the driver trying to be too overexcited on the first lap. Tank tape back over, guys! Tank tape a nôl amdani. At least I get to go on S4C now. Ond heb os, dyma'r ymateb orau o'r hillbilly eriod a delmi ar ôl cael spin fach da'i fab yng nghyfraith Oily. Gwyd, do! Oedd yn mynd i gael fast ni. Oedd yn dyn gyd o'n i'n ei dynga sown. Ie, a dalwch yn sownd achos ni'n mynd i rasio glas nesa. A mae Oily di dod yn wyneb cyfarwydd i ni ar geiau autogras hefyd. 20 o wahanol glasses, dynion a menwod, juniors. Bob un yn troi lan, ras o bore di sadwn, 2 heat di sadwn, 1 heat bore di sil, final prawn di sil, gobeithio. Mae'n gymleth. Ydy. Na, so'n gymleth, fi'n deall, e. So'n gymleth iawn. Ni'n lwcus mewn autogras bod wahanol dosbarthiadau le mae'r teulu gyd yn gallu cymryd rhan. So mewn ffordd, chi'n gallu cael car yn Class 1 am y plentyn
tad a'r mam yn gallu raso fe. Ydy, mae autograss yn le perffaith i ddechrau, a phrofi'r emosiynau i gyd y lan a'r lawr, ac i ddysgu bod pethau ddim yn mynd yn iawn bob tro. Fel fi, wedi ffwrdd mewn a sythau ffwrdd pen bysych i lan a, ie. Bai fi oedd gyda. So, ti wedi dysgu gwers eddi? Ydw. Dim wedi ffwrdd mewn. Ond mae yna eiliadau byth gofiadwy. Oh my god, mae adrenaline just mynd trwy'n corff i nawr. Ti wedi cael sawl basio am fan hyn. A fi eriod i ennill fan hyn, so chuffed. Oh, chuffed a bit, so. O fi agos am 2 years yn yna, so. Yeah, good. Absolutely ecstatic. Mae fe wedi bod yn 5 mlynedd hir iawn. Wedi dod drydydd 2 waith, mas am 2 flynedd yn cael babi a hyn o'r llall a hen bryd iddo fe digwydd i fod yn onest. Good. Ydy wir, mae'r autograss yn fwy na good. Mae'n briliant. Yn diwedd, Jonesy? Briliant, briliant. Good eddi. So, gweithio ennill y final nawr. Ti'n arwen pencampwriaeth Pryden ar hyn o bryd? Ar hyn o bryd, ges i meeting cynta, briliant. Nes i pob ras a just, tywod, briliant. Ie, briliant. Chi wedi cadw ni lan yn hwyr fyd ar sawl rali nos ar draws y wlad. A gallwn ni ddim peido sôn am rali Cilwendeg. Y rali enwoca o ralis nos i gyd. Os, mae rhywbeth sbesial am fod ar noson hydrefol y maes parcio Mart Castellnewi. Odi glei. This is proper rally. There's a scene up there in the petrol station. It reminds me of the RAC rally 20 years ago. Not Rally GB as we know it now, but what's going on up there? There's hundreds of spectators gathered up here in the petrol station to see guys refueling cars. We haven't seen that for 20 years. That's just phenomenal. It's amazing. It's brilliant. It's the one to win, isn't it? Mae pawb moyn hwn. You ask people about road rallying in Wales and they say, oh, Cilwendeg. Mae'n part o fy bwyd. Mae fel teulu. Mae fe'n rhywbeth special. Special ydw fe? Special ydi. Mae'n bach yn addictif, na'r problem. Ond na, mae fe jyst yn good sport. Mae'n mynd i bod yn y galon am byth o fe. So ni'n cael dewis o bythwnglos yn Tenerife neu un nos yn Castellnewydd Emlyn. Fi'n gwybod ble fy ni'n mynd. O un rali chwedlonol i un arall sy'n gwneud tipyn o enw i'w hun ar lefel rhyngwladol, Rali Ceredigion. Mae rali wedi bod yn wych i'r byd ralio yng Nghymru a ni wedi bod mor falch o'i chefnogi a'i dilyn. Y rali gyntaf erioed i ddefnyddio ffyrdd tarmac cyhoeddus yn y wlad. O fod yn rali un dydd yn 2019 i fod yn rownd o bencampwriaeth rali Ewrop eleni, mae Rali Ceredigion yn mynd o nerth i nerth. A mae hynny diolch i'r tîm gweithgar sy'n rhoi'r cyfan at ei gilydd. Ydy, mae dyfodol ralio yng Nghymru mewn dwylo saff. Edrych mlaen at yr un nesa'n barod. Ac un arall sy'n siŵr o edrych mlaen at yr un nesa, John Dalton sydd wedi cystadlu bob tro yn y darien. Dreifr a hanner sy'n angerddol am ralio. Moto John yw joio, a sim dwywaith bod yn joio Rali Ceredigion. Wel, John Dalton yn y darien. Dwi'n clywed mai ti oedd yn siow botan mwyaf yn y cymal cyntaf yna. Really helpful i joio nhw. Mae nhw wedi gadael fi rhydd yn local dress i fod rhaid fi roi siow arno, se. A gymaint o gefnogwyr yma? Na, mae'n amazing o de. Dwi'n wedi gweld yr holl bobl a tywydd mor neis. Mae'n ffantastig o de. Mae'n ffantastig. Mas ar y stages heddi nawr. Bob man ti'n stopo, pawb yn chata. Mae'n briliant. Fel fydde ti'n dysgwyl yn Cymru yna fe. Un arall welon ni ar Rali Ceredigion leni, Sean Midway. Brechfa, bacwn a bir. Sy'n eisiau gwell, oes e? Wel, i wedi gwir, mae fe wedi bod yn bobman. Rali GB ar y beics, ar ralis nos. Fi credu bod yn dilyn ni. Ni lawr ar Abertawe, ni'n joio mas draw, a ni mas i watcho fori, a mae'r ceir yn mynd yn gloi. Ti'n meddwl bod ti'n ennill, de? Mochyn edfan, wel ysdi mochyn e? Mae eisiau fi Cytlandina, Tangerine, Fan Dai. Ges i duck i swper neithwr, chol, a fi'n creu bod hwnna di jinxo fi. Iawn y tywydd ma, de. LAB, lan ar bar. Ie, sneb cweit tebyg i Sean Midway. Diolch byth. Ac oedd e'n anibendod llwyr pan oedd Howard i ymweld â Midway Motors ar gyfer pennod o yn y garej. Hey, you want to jump in here, man? Hey, man, I don't think I'll get in. Are you getting in, man? Man, I don't want to break that. Oh, don't break it, man. Oh, gosh. You all right? Man, don't touch me. Don't hang on me, man. Man, I don't think we're gonna do the struggle, man. Hey, man. Wow. She's automatic. Look, I can drive it with my belly. Sdim geiriau. Ond o leia sy'n rhaid ni wylio Howard mewn hoteb ragor. Yn anffodus,
Mae Ofcom yn dweud bod hot tub Howard re-sexy. O, ti'n edrych cael tamach o bubbles, da? We won't touch it. Oh, touch it. They switch it off now then. Re-sexy. So, da ni'n mynd round Cymru at garages i weld bobl a weld beth sy'n digwydd tu ôl y shutters. Ie, lle gwell oedd i ddechrau'r gyfres nad am Meirion Evans yn Biwla. Boi sy'n gwybod yn iawn sut mae adeiladu, wel, a dreifo esgort. Yn lwcus i ni, mae pobl yn joio gwylio Howard yn torri ar draws y cyfranwyr ac yn busnesan mewn garages. Ho, ho, ho! Oleg cawen i chi gyd! 3, 2, 1, and come in. Hello! Hello! Hest, mae'r brith fan hyn, Lee. Gam sut ti'n gael on? Oh my God. Ho, ho, ho. Ho, ho! I need my sunglasses. What's this then? Oh, kick something. Come on, don't pull your finger out. Hey, mae'n smart mas eri. Rhyw fath o man cave garage. Oh, hell, ti'n torri camera wan, do? Sakes. Do you remember we hit a snake underneath the seat of your car? Oh my God, it's so fun, didn't we? Wysta fysa meddwl, y bobl eisiau watcha fi mynd row garages a siarad ne. What the Those. Ac am y benod gyda Phil Mills a Viking Motorsport, enillodd Howard yn y garej gwobr ATS, y Royal Television Society. I didn't really know what this was all about a fortnight ago, so it's a pleasure to come here tonight to see all you sparkling people, all dressed up beautifully. Diolch yn fawr i pawb sydd wedi helpu ni. Mae hwn yn rhywbeth special yn yma wedi. A gyda llais swynol hyfryd Howard, ni'n eich gadael chi. Gweitha pawb a popeth. Gweitha pawb a popeth. Gweitha pawb a popeth yn i yma o hi. Diolch am wylio dros yr 20 mlynedd ddiwetha, a chofiwch, mae ralio'n fwy na chyfres deledu, mae'n ffordd o fyw. Felly cadwch yr engines na i refo, a LAB lan ar bar! Be ydych chi'n meddwl o hwnna de?